¿Qué me detiene para intentar la reconciliación realmente? ¿Por qué no intento? ¿Por qué no voy? ¿Por qué no llamo? Ahora, esta pregunta es una pregunta que tiene una sola respuesta. Si sos seguidor de Jesús, lo que te detiene, tenés que sacarlo. ¿Es posible que sea inconveniente? Claro. ¿Es probable que el otro no quiera hacerlo? Es probable. Porque la meta en la reparación de relaciones no es la reconciliación, sino que es que no te arrepientas mañana de no haber hecho lo suficiente para recomponer esa relación.